Manfrens maata. Inche tindairie natebie abanyari baria bonsi pi ng'a inchu ebinto mbikorete ki? Otagoika moigwe ebinto. Tiga torakwanerwe na omodeputy speaker oito origere gavana nyakobeka ebinto tayari. Igo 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 agwo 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 igo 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 agwo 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 agwo. Mbuya mono sana. Your Excellency the Governor, the County Commissioner and all protocols observed. Mimi naitwa Jacob Barongo Bagaka, ni naibu spika wa Kisii County. Leo nataka kuongea na County Commissioner ambaye ni mgeni amekuja Kisii. Hapa Kisii kuna tatizo kubwa, tatizo la pombe haramu na pia tatizo la miadarati. Kwa saa hii ukipita kwa vitongojini unapata watoto wadogo wenye umri hata below 18 wanakunywa pombe, wanachapa wazazi wao na wasikizi mtu. Nataka kuomba hiyo mambo ya pombe, vile amekuja mgeni atusaidie ili mambo ya madawa ya kulevya na vitu zingine siishe, abana basome tokonyege saku muwanja boigo inche lero gavana ntaete gokwana igo nde omo deputy speaker naende nkaba omo secretary general bwa ekiama kia UPA. Omweshimiwa gavana ntwatwara obokong'u Nyamira ase omogavana okoroku Amos Nyaribo ore omogavana korwa ase ekiama kia UPA. Aye muna gavana okeba chi differences mobwate chi ebiama na omonto bwa ODM okeba ng'a omweshimiwa Nyaribo iga are ensemo eng'ao naye iga ore eng'ao ogatenena nere ogakwana na abaseneta mosikire Kenya engima ogakonya omogaka oria konya obeire bobe agacha koinanigwa. Intwe buna abagusii, intwe buna abagusii ntete kobasaba goika twanchane onye totagete buna egesaku tose gochi motwe omonto buna oyo Simba Arati okoinyora ng'a Nyamira neyaito Gusii neyaito obeke abanto baito amo tomobwatesie egere togende motwe oyo tari etaya ya Gusii yoka oyo netaya ekomoreka Gusii engima and because of that totebe ng'a two term akogamba emiaka ere ngakogamba two term ng'oroki ngoiga emiaka ekogamba chitamu ibere chitamu ibere chitamu ibere mbuya mono Nyasaye abasesenie. Asante Deputy Speaker. Kabla sijaita Deputy Governor, abanya